Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Shalom tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'aw December ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa, gawˇ lehˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ htaꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, ngaˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ, ngaˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ kuˬ leh ngaˬ k'oˆ a k'o, ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Eˇ, nawˬ e lehˬ nawˬ pa maˇ heˆ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ e te leh nawˬ aꞈ paw la ve leh, nawˬ awˬ to kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ pehˍ a leh awˬ hk'aˇ leh shehˍ nyi gaˬ leh nawˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ law k'o, nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu maˇ heˆ k'o Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ teˇ maˬ tawˆ la ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ, yawˇ hui tawˆ la ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ g'aw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ, chi awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ anˇ lawˬ lawꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, BC, before Christ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ BC hk'aˬ nyiˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ oˇ ve htaꞈ yehˇ leh, yaꞈ nyi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˇ laˇ ve chaw paˉ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ yaˇ leh k'o, AD lehˬ leh teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, Anno Domini, Anno Domini, Anno Domini k'oˆ ve yehˇ ve, Hkriꞈ hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve yehˇ ve. Chi pa taw chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve. K'o miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'awꞈ chi ve htaꞈ ceh tiˉ yehˇ chehˇ ve. Miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ heuˆ jaˇ ve kaꞈ chi htaꞈ tiˉ yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o Merry Christmas, ha lehˬ jaˇ ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ peuˬ k'o, Happy New Year, Christmas peuˬ k'o hk'awꞈ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ laˬ ve, hk'awꞈ suhˉ oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma hk'awꞈ suhˉ le. Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ maˇ k'oˆ, paw la htaˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui yawˇ awˬ to mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ chi awˬ anˇ tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ anˇ tuˬ teh teh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ lawˬ. Chi pa taw anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˉ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˉ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ-aw laˇ. Chi pa taw awˬ lawn nyiˇ shehˆ ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ paw la ve chaw G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw paw la ve lawˬ. Wonder, wonderful, wonder k'o, anˇ tuˬ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1:35 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ 600 hk'awꞈ 700 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ kaꞈ paw la tuˬ ve le. Paw la tuˬ ve awˬ ti kaꞈ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yoˬ tehꞈ Miˇhkaˍ liꞈ 5:2 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, paw la peuˬ k'o yawˇ g'a meh tuˬ ve awˬ meh Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ meh taˍ peuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1:21 awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ kaꞈ htoꞈ ma le. Wonderful Counselor, le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ ceˇ Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo le, anˇ tuˬ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, co cuˇ taˍ pehˍ teꞈ ve Awˬ pa, gawˇ lehˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ ve awˬ meh teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Anˇ tuˬ, paw la htaˇ kaꞈ anˇ jaˇ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ lonˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la ve kaꞈ anˇ tuˬ cawˬ ve, meuꞈ keu shiˍ yaꞈ k'aw maˍ laˇ k'oˆ kaꞈ anˇ tuˬ hk'a peu-eˬ leh anˇ tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma taw hpehꞈ la le k'oˆ chi, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ jaw meuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Supernatural hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ jaw meuˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ jaw meuˬ ve htaꞈ hpehꞈ ve pa taw, chi lehˬ anˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, anˇ tuˬ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, worship le, wonder, worship le, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, witness k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve laˬ tuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, worship k'o oˉ k'oˍ pui ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo laˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi oˉ k'oˍ pui ve yoˬ mehˍ. Hkui tcuhˉ teh ve yoˬ. Boˆ a ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ maˍ taˉ-oˬ le. Oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ tanˇ ve k'oˆ ve chi maˇ paˇ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve laꞈ shawnˍ yuˬ leh tanˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peˍliˇpiˆ liꞈ 2:10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi shinˉ nyi teˇ nyi bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu-eˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, shinˉ nyi teˇ nyi bon yehˬ k'ai leh bon ca lawˬ e ve a ceh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ a ve, yehˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ g'a na tuˬ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ k'ai kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a dawˇ nawˇ a tuˬ ve, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a dawˇ nawˇ a tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le, nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a ve teˇ yanˇ peuˬ k'o, nawˬ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, chaw shinˉ nyi teˇ nyi ceh maˇ heˆ law. Ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la leh, yehˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ, oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Awˬ ha hpehꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ G'uiˬsha awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ, bon yehˬ ceh tiˉ k'ai leh oˉ k'oˍ pui g'a ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha awˬ ha hpehꞈ ve, G'uiˬsha shaˉ hoꞈ maˇ heˆ ve pa taw, teˇ kaˬ lo tiˉ yawˇ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ, Christmas awˬ nyi maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, maˇ chehˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ uiˍ ve wonder, wonder k'o anˇ tuˬ uiˍ ve hpehꞈ la ve, worship k'oˆ ve oˉ k'oˍ pui ve hpehꞈ la ve peuˬ k'o, ngaˬ hui witness k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ lehˬ 2:17 k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ve hk'aw lo k'ai leh hto piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve, hto piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ to hpuˇ htaˇ, mawˬ htaˇ, jawˬ htaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve, nawˬ awˬ to maˇ mawˬ mawˬ-ehˍ, nawˬ awˬ to maˇ jawˬ jawˬ-ehˍ, nawˬ awˬ to maˇ shiˍ shiˍ ve, shu ve tawˇ hkawˇ a ceh ca cuˇ leh meuˇ caˇ ha caˇ ca k'awꞈ guiˇ ve chaw maˇ hpehꞈ. Nawˬ hk'a lehˬ mawˬ ve, nawˬ hk'a lehˬ jawˬ ve, nawˬ hk'a lehˬ shiˍ ve, nawˬ hk'a lehˬ yonˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ k'oˆ piˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui mawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn taˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la kaꞈ taˇ maˍ tehꞈ k'oˆ piˇ laˇ. Ngaˬ hui mawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ ve maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a k'oˆ ve, k'o shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, mawˬ ve, shiˍ ve, jawˬ ve, maˇ mawˬ maˇ shiˍ k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw teˇ hpaˍ bon maˍ tuˬ ve maˇ cawˬ, teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ jawˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ la ve. Yaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ mawˬ ve, hk'a dehꞈ shiˍ ve, hk'a dehꞈ g'aˇ ve, jawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui mawˬ-a ve hk'e le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui mawˬ ve hk'e le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ maw laˇ ve hk'e le yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui maw laˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ g'a. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve, anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, lehˬ W, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ W shehˆ maˬ hpehꞈ ve wonder, worship, witness k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ ehˉ teˇ cawehˬ bvuhꞈ laˇ ve, Christmas is a time of wonder, worship and witness. Christmas ve awˬ yanˇ lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ ve, anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te laˬ jawˇmeuˍ ve hk'e ceh te guiˇ ve taˇ te chehˇ-oˆ. Maˇ te jawˇmeuˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ awˬ to kaꞈ jawˬ ve hk'e shu kaꞈ jawˬ htaˇ hk'a gaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ uˉ peunˍ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ leh a shu yawˇ a loˍ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve leh, chehˇ haˍ cawˬ sha ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve k'aw caˍ laˇ taw laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'e, g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Gawˬ daꞈ leh kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ mawˇ htaˇ shawˍ chehˇ ve, oˇ teˇ yanˇ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ pa paw la peuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh chehˇ, hk'oˆ lo paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ lo, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Yaꞈ pa ehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ yuˬ. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo, chi g'awˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh chehˇ, hk'oˆ lo paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ lo, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a yuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh chehˇ, hk'oˆ lo paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ lo, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ.